Da'nyeic Hungh Douh 528 wuov pin nyei zaang ga'ndiev. Zaangc jieqv hoc dauh, I^saa^laa^en nyei hungh, Yo^laam. Da'3 zaang da'1 yiemc. Ye^ho^saa^faatv zoux Yu^ndaa nyei hungh 18 hnyangx wuov hnyangx, Aa^hapc nyei dorn, Yo^laam, faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Ninh yiem Saa^maa^lie gunv 12 hnyangx. Da'2 yiemc. Ei Ziouv mangc, Yo^laam zoux waaic sic mv baac maiv hnangv ninh nyei die maa zoux nyei, weic zuqc ninh mietc ninh nyei die zoux daaih zaangc Mbaa^an zienh nyei la'bieiv dongc. Da'3 yiemc. Mv baac ninh corc baamz zuiz hnangv zinh ndaangc ei Ne^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, dongh ninh bun I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. Yo^laam yaac maiv kangv dingc nzaangc jieqv. E^li^saa douc waac gorngv, Mo^apc oix zuqc suei. Da'4 yiemc. Mo^apc nyei hungh, Mi^saa, yungz ba'gi yungh. Hnyangx-hnyangx ninh oix zuqc fungx 10 waanc dauh ba'gi yungh caux 10 waanc dauh ba'gi yungh gouv nyei biei mingh bun I^saa^laa^en nyei hungh. Da'5 yiemc. Mv baac Aa^hapc daic liuz, Mo^apc nyei hungh ngaengc jienv I^saa^laa^en nyei hungh. Da'6 yiemc. Yo^laam Hungh ziouc yiem Saa^maa^lie cuotv yaac diuc nzoih I^saa^laa^en nyei baeng. Da'7 yiemc. Ninh yaac bun fienx mingh mbuox Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^faatv. Ninh gorngv, Mo^apc nyei hungh ngaengc jienv yie. Meih caux yie mingh mborqv Mo^apc fai? Ye^ho^saa^faatv dau, Yie oix mingh nyei. Yie hnangv meih nor, yie nyei baeqc fingx yaac hnangv meih nyei baeqc fingx. Yie nyei maaz yaac hnangv meih nyei maaz. Da'8 yiemc. Ye^ho^saa^faatv naaic, Yie mbuo oix zuqc yangh haaix diuh jauv mingh mborqv? Yo^laam dau, Yangh E^ndom nyei deic-bung-huaang wuov diuh jauv mingh. I^saa^laa^en nyei hungh caux Yu^ndaa nyei hungh caux E^ndom nyei hungh ziouc cuotv jauv. Ninh mbuo hungx huing mingh siec hnoi nyei jauv ziouc lorz maiv duqv wuom bun baeng guanh caux saeng-kuv hopv. I^saa^laa^en nyei hungh gorngv, Zuqc kouv aqv loh! Ziouv bun yie mbuo buo dauh hungh gapv zunv weic zorqv yie mbuo jiu bun yiem Mo^apc Mienh nyei buoz-ndiev fai? Mv baac Ye^ho^saa^fatv gorngv, Yiem naaiv maiv maaih Ziouv nyei douc waac mienh weic bun mbuo haih bangc ninh naaic Ziouv fai? I^saa^laa^en Hungh nyei yietc dauh baeng-bieiv dau, Sofatv nyei dorn, E^li^saa, yiem naaiv. Zinh ndaangc ninh fu-sux E^li^yaa. Ye^ho^saa^fatv gorngv, Ninh za'gengh douc Ziouv nyei waac. I^saa^laa^en nyei hungh caux Ye^ho^saa^fatv caux E^ndom nyei hungh ziouc mingh lorz E^li^saa. E^li^saa gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei hungh, Yie caux meih maaih haaix nyungc guen zuqc mingh lorz meih nyei die caux meih nyei maa nyei douc waac mienh maah? I^saa^laa^en nyei hungh diex dau, Maiv duqv, weic zuqc se Ziouv heuc yie mbuo daaih, heuc yie mbuo buo dauh hungh diex gapv zunv oix zorqv yie mbuo jiu bun yiem Mo^apc Mienh nyei buoz-ndiev. E^li^saa gorngv, Yie ziangh jienv ziangh jienv nyei Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, dongh yie fu-sux wuov dauh laengz, se gorngv yie maiv taaih caux meih yiem, naaiv dauh Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^fatv nor, yie zungv maiv mangc meih yaac maiv gunv meih aqv. Mv baac ih zanc dorh dauh patv daanh baah nyei mienh daaih yie naaiv. Patv daanh baah nyei mienh patv wuov zanc, Ziouv nyei qaqv njiec daaih yiem E^li^saa. Ninh ziouc gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Oix zuqc wetv zuonx buangv naaiv norm horngz. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo maiv dungx buatc, maiv duqv buatc nziaaux fai mbiungc. Mv baac naaiv norm horngz oix maaih wuom buangv nzengc meih mbuo caux meih mbuo nyei ngongh guanh, saeng-kuv guanh ziouc duqv hopv. Ei Ziouv mangc naaiv se faix-fiuv sic. Ninh yaac oix zorqv Mo^apc Mienh jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Meih mbuo oix mborqv baaic norm-norm maaih zingh laatc wuonv nyei zingh caux hlo jiex nyei norm-norm mungv. Meih mbuo gunv duqv, zungv duqv goiv, goix ninh mbuo diuh diuh longx nyei ndiangx yaac zotv jienv yietc zungv wuom-zingv, aengx longc la'bieiv zoux waaic ninh mbuo nyei yietc zungv gauh longx jiex nyei lingh ndeic. Da'nyeic ndorm leih maiv go fongc horc ziec nyei ziangh hoc maaih wuom yiem E^ndom Deic liouc jienv daaih buangv wuov deix dorngx. Mo^apc nyei zuangx mienh haiz gorngv naaiv deix hungh diex daaih caux ninh mbuo mborqv jaax. Da'faanh haaix dorh duqv mborqv duqv nyei wuoqc ginc nyei dauh dauh m'jangc dorn, maiv gunv gox lunx, diuc nzoih daaih mingh zuov jienv ninh mbuo nyei gapv-jaaix. Lungh ndorm ninh mbuo jiez sin nziouv nyei buatc mba'hnoi ziux wuom. Mo^apc Mienh mangc mingh buatc wuom siqv hnangv nziaamv nor. Ninh mbuo gorngv, O, naaiv nziaamv aqv loh! Ndongc haaix zungv wuov deix hungh diex daix jaax, daix jaax. Mo^apc Mienh aah! Mbuo mingh caangv ninh mbuo nyei ga'naaiv aqv. Mv baac Mo^apc Mienh mingh taux I^saa^laa^en nyei ciangv. I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih mborqv ninh mbuo taux ninh mbuo biaux. I^saa^laa^en Mienh zunc jienv mingh. Aengx mbienv nzuonx bung. Bieqc ninh mbuo nyei deic-bung daix Mo^apc Mienh. 25. Ninh mbuo baaic waaic Mo^apc Mienh nyei zingh. Gorqv-mienh zorqv la'bieiv zong bieqc, zong bieqc zong longx nyei liangx-ndeic. Caux naaiv deix liangx-ndeic kungx la'bieiv buangv nzengc. Ninh mbuo yaac zotv ndipc norm-norm wuom-zingv yaac goix yietc zungh longx nyei ndiangx. Kungx zengc Kim^haa^le^setv corc maaih la'bieiv zingh laatc hnangv longc ndopv hlaang bungx la'bieiv nyei baeng ziouc weih gormx mborqv wuov norm zingh. Mo^apc nyei hungh buatc ninh mborqv maiv hingh win-wangv, ninh ziouc dorh 700 dauh longc nzuqc ndaauv nyei baeng oix beqv cuotv taux E^ndom Hungh wuov. Mv baac ninh mbuo maiv haih. 27. Ninh ziouc zorqv ninh nyei dorn-hlo dongh horpc zuqc nzipc jienv ninh zoux hungh wuov dauh yiem zingh laatc gu'nguaaic forng-muonh buov ziec I^saa^laa^en Mienh za'gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo ziouc tiux cuotv, tuix cuotv zingh aengx nzuonx ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Norm baav yie doqc dorngc, daauh nzunc yie gorngv dorngc, baac diuh nzunc yie gorngv zuqc mi'aqv. Tov meih mbuo longc hnyouv nyei zimh oc, longc hnyouv nyei doqc dorngc norm baav yaac ndau wuov, tov mbuo tengx jienv yie zorc oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.